Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle kadim kitaplarda geçen bir aslı broşit kürü paylaşacağım. Bunun için bize bıldırcın yumurtası ve bal lazım. Bıldırcın yumurtalarını kullanmadan önce güzelce yıkıyoruz ve kontrol ediyoruz. Hiçbir çatlak veya delik olmasın. Bıldırcın yumurtalarını kırmak biraz zor çünkü kabuğu ve iç zarı çok sağlamdır. Onun için onu kırmak için bıçak kullanmamız lazım. Bıçak kullanmamıza rağmen bazen ezilebiliyor ve istediğimiz gibi kıramayabiliriz. Sıkıntı yoktur. Bu arada kabuklarını da atmaya lütfen. Onların da büyük bir şifası vardır. Onları un gibi öğüdüp yemeklere kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı veya bir çay kaşığı kullanabilirsiniz. Yumurtalarımızı kırdıktan sonra bir çatal yardımıyla güzelce onları çırpmamız lazım. İsterseniz blenderda kullanabilirsiniz ama yumurtalar çok küçük olduğu için bence çatal yeterli oluyor. Güzelce yumurtalarımızı çırpıyoruz ve çırptıktan sonra içine bir tatlı kaşığı bal koyacağız arkadaşlar. Ve bunu aç karnına yemekten 1 veya 2 saat önce 40 gün içinde sabah akşam kullanmamız lazım. 40 günden sonra ara vermemiz lazım mutlaka. Bir 3 hafta. Ondan sonra ihtiyaç varsa yine devam etmemiz lazım. Tabii ki kullanmadan doktorunuza veya hekiminize mutlaka danışın. Alerjiniz varsa kesinlikle bu kürü kullanmayacaksınız. Rabbim doğada çok alternatifler vermiş. Bunu kullanmayanlar için başka kürler de var. Takip ederseniz inşallah Allah'ın izniyle içinde yumurta ve bal olmayan reçeteleri de paylaşacağım. Ama bıldırcın yumurtası gerçekten Allah'ın bir mucizesidir. Eğer hiçbir alerjiniz yoksa ve doktorunuz da uygun görüyorsa bu kürü yapmanızı çok öneriyorum. Çocuklar için kullanılır mı? 3 yaşına kadar çocuklara çiğ yumurta önerilmiyor. 3 yaşın üzerinde doktorunuzla danışın ve 3 tane değil 1 tane veya 2 tane çocuğun yaşına göre, boyuna ve kilosuna göre yumurta kullanılabilir ve bu kürü yapabilirsiniz. Söylediğim gibi bu sadece bir bilgi paylaşımıdır. Ben hastalarıma sen bunu kullan veya kullanma söyleyebilirim. Siz de kullanmadan mutlaka ve mutlaka doktorunuza danışın. Şifa olsun Allah'ın izniyle.